Qhov no tsab kuv twb hais lawm, lug tsab ntawd no mas yog muab refer mus, mej muab txhais mus rau lub festival, lub banquet no, ok. Ces luag has tas lub paaj tsab no tes ib qho kws lub celebrate, lub tsab kws yog lub peb caug no xwb no mas, ok. Kuv to taub, like for example, another word is lug nteeg na. Peb muaj nteeg tshoob nteeg kug tes yog lub wedding ntag, nteeg pluj nteeg tuag tes yog lub funeral ntag, nteeg dlej nteeg cawv no tes it could be any event kws involve dlej cawv, nteeg nqaj nteeg no tes yog lub nteeg kws lub ceremony, lug nteeg no mas yog ceremony lawm no na, ok. Wedding ceremony, funeral ceremony, event, nteeg dlej nteeg nqaj nteeg no tes yog cov ceremony kws muaj dlej muaj cawv kws muaj ho no xwb na. Lub tsab no tes tsab peb caug, pem tsab, noj tsab, uas yog lub paaj tsab, uas yog tej no tes yog nws apply tau no ntau li ntawd na, ok. Let me move on. So peb tsis no, so thaum peb lug cov Moob Xov Choj peb lug rau cov teb chaws Miv no na, tes peb tsis tsaa tug ncej ntxwb ncej ntxhoo na, feem ntau tsis tau Moob in Vietnam puab tseem still ua na. Moob Thaib los kuv tsis pum puab ua lawm, Moob Nplog los tsis ua, Moob Maaj teb los zoo nkaus li kuv tsis pum puab ua lawm. Tes nowadays tes peb tsis tshua has lug luag tas tso hauv toj lawm, peb has lug luag paaj tsab peb caug lawm. Mej moog koom peb xwv tooj cua nowadays, Moob Thaib, Moob Nplog, Moob dab tsi los puab has tas nuav yog peb lub paaj tsab peb caug lawm, puab tsis has tas nuav yog peb lub tso hauv toj lawm, tsis yog. Tiam sis Moob Suav hab Moob Suav los has no mas kuv twb pum a few video has tas moog koom lub paaj tsab peb caug no Moob Suav yeej has na, tiam sis mas puab lub paaj tsab peb caug los yog lub hov, lub tso hauv toj los yeej lub hov lawm no nowadays na. Tes like I said, I research has tas tso hauv toj no yog specifically for txiv yawg qhov hov xwb los, los yog le caag tag hauv lub paaj tsab yog le caag hab, tiam sis mas nowadays leej twg has tas paaj tsab peb caug tso hauv toj, Moob Suav Moob dab tsi has los puab yeej has tas yog lub ntawd lawm no. Tes nowadays peb cov Moob Mes Kas, Moob Nyab Laj, Moob Nyab Laj tseem ua na, Moob Thaib, Moob Nplog peb tsis tsaa ncej ntxheb ncej ntxhoo lawm no. Tab sis peb has lug txaj paaj ntsag lug tawm, we still has txug tus ncej ntxheb ncej ntxhoo, ok, nws zoo li ntawd na. So tso hauv toj, noj tsab peb caug, yog part three of, los yog ntu peb ntawm peb cov Moob New Year celebration, ok. Has tas Moob New Year celebration li kuv has na, there includes three parts and all of these are happening, you know, together around that time, the end of the year and the beginning of the new year. Tes the first part tes yog kev noj tsab noj txhu na, noj tsab noj txhu no tes the small feast that you eat to celebrate your hard work, your harvested crop, your animal that you raise, you know, to celebrate and invite your family lug na. Yog noj kev noj tsab noj txhu no tes yog kev noj tsab noj txhu, noj tsab noj txhu kws noj to celebrate koj cov mov nplej tshab, cov tsab kws koj tu tau lug. That's before the new year, koj yuav ua hu plig tag los. That's part one. Part two, yog mo peb caug ntawd hab kov kev ua dlaab ua qhua na, ok, mo peb caug ntawd along with xab ib, xab ob, xab peb, which is the fourth and the fifth session that we just went through. Qhov kws mo peb caug ntawd xab ib, xab ob, xab peb no mas, what I taught in the past, cov plaub no mas yog all ua huv koj lub tsev xwb na, ok, it's all within your house, unless koj mus pe tsab tom luag tsev tes tag nrho cov pe tsab everything ntawd los yeej yog consider as txuj kev ua dlaab ua qhua no na. Peb has tas kev dlaab kev qhua, kab lig kev cai kev dlaab kev qhua tes yog within qhov mo peb caug ntawd hab moog rua xab ib, xab ob, xab peb kws yog ua cov kab lig kev cai ntawd kws muaj lub thaaj peb caug, hu plig lauj, hu cov laug lug noj lauj, muab nyaj txag cov laug lauj no tes tag nrho qhov ntawd, that's part two, ok, all of that kev pe tsab nrug tab sis los kev dlaab kev qhua kev fwm pub na yog part two. Now tsaa hauv toj paaj tsab peb caug no yuav moog nqus paaj nqus nruag, this is part three, ok, this is part three. And thaum tsaa hauv toj paaj tsab peb caug no happens yog nyob xab ib, xab ob, xab peb xwb na. Originally mas tsis muaj dlhau hnub xab plaub xab tsib tod puab tsis ua li os, ok. Originally mas puab tsuas tsaa hauv toj tes puab mus hu plig, puab lug ua cov kev dlaab kev qhua taag in the morning, remember I said that. Xab ib, xab ob, xab peb los koj ua cov ritual stuff in the morning tes taag in the morning tes this tes simultaneously xab ib, xab ob, xab peb cov tsaa hauv toj no koj moog nqus paaj nqus nruag, moog lub koom lub paaj tsab peb caug moog tsaa hauv toj tes nws happen rua xab ib, xab ob, xab peb originally na, ok. Nowadays it's different, ok. So peb talk here yog has txug cov tsaa hauv toj paaj tsab peb caug kws occur traditionally yog Xab ib xab ob xab peb, but nowadays ib pliag peb mam talk about it, it's not like that anymore, okay? So has txug lub tsa hauv toj paj tsab peb cov tes has li no na. I have some photos. Hmoob Paj Tawg Lag na, Paj Tawg Lag yog Wen Shang, nyob Paj Tawg Lag nyob Suav teb, Yunnan province. Nuav yog tus ncej ntxheb ncej ntxhoo na no, tus pub hu tas ncej pag no na, ncej pag no tes yog tus ncej ntxheb ncej ntxhoo ntawd na. Tes muaj txiv qeej, puab ua ntej puab yuav tsa tus ncej ntxheb ncej ntxhoo mas puab muaj ob tug txiv qeej tshu qeej no, puab muaj tshu qeej na, puab muaj tshu qeej rau tes mam li muab tus ncej ntxheb ncej ntxhoo tsa tau tes zoo li no. These are some activity that people, you know, do them. There's devil, I don't know, some fool or something climbing on a pretty high tree like that too with no safety line. I won't do it, but you know, puab muaj kev lom zem tes puab ua hab. Es Kuaj Tsau hab peg Kuaj Yav lawm no tes tsis nyob ntawm Yunnan no tes they have big festival nowadays. Kws puab moog tshu qeej ntau nruag, puab moog la voos tab sis li os, has txug puab txuj kev tsa hauv toj na, okay. Tes muaj some idea has tas luag tus ncej ntxheb ncej ntxhoo zoo li cas, thaum luag tsa hauv toj lawm luag moog ua kev lom zem ua li cas, okay. Tes has txug ntawm xaab Southeast Asia cov country na, ntawm nuav, nuav yog peb cov kws moog poob rau teb chaws Amelikas hab poob lug rau Southeast Asia country, Thailand, Laos and so, okay. Thaum ub mas moog nyob rau Vib Nais hab nyob rau Looj Ceeb na yom, mas nais phoo Vaj Pov puab start tau ib qho kws has tas koj yog xeem Moob dab tsi tes koj kwv koj ib dlaim paib tuaj lauj, koj yog lub organization dab tsi tes koj kwv koj dlaim paib tuaj tes you always, you know, cov kws yog nyob lub organization no tes muaj ib tug kwv le Miguel no tes ib cov nyam tuaj lawv qab no tes you hold your sign, koj yog xeem Moob Vaj tes you hold your sign Moob Vaj tes cov Moob Vaj nyob nrog koj. Tes puab ua le nuav, lug ua ib qho show na, has tas muaj pes tsawg lub organization, muaj pes tsawg xeem Moob tuaj koom lub tsab peb caug tag na. Tes qhov nuav tsuas yog ib qho picture in Xeev Khuam Laos kws puab pom pob currently nowadays puab ua nuav. Thaum Vib Nais mas puab ua le nuav heev na, cov kuv to taub. This is just a photo of in United States right here. Peb cov festival xwb, United States tsis pav ntau rau qhov mej paub lawm, okay. Tes peb cov paj tsab peb caug tes peb tsis, Thailand hab Laos tes hab teb chaws Amelikas tes peb tsis muaj ncej ntxheb ncej ntxhoo. Nyob teb chaws nuav a few festival puab yeej try to pull up ncej ntxheb ncej ntxhoo hab tab sis mas, you know, peb tsis nrug puab koom tes peb tsis paub tas yog puab ua li cas tag hab. Okay, dhau ntawd, kev lom zem thaum noj tsab peb caug, kev lom zem no tes yog kuv muab txhais rau mej has tas yog the stuff, the activities that happens thaum kws puab tsa hauv toj los yog ua lub paj tsab peb caug no, okay. In China no mas I did a small few research, search online, hab watch some videos, puab ntaus tub luj no yog tam sim no Suav teb puab tseem ntaus tub luj yog lub tops, the tops. Moob le tes Moob qhov kev lom zem tes yog ntaus tub luj thaum ub tag. Ntaus tub luj ntaus ntiv no tes yog ntaus ib co ntoo kws ntaus ntiv hab na, ntaus le ntaus tim qab tab sis mas siv ntoo ntaus. Puab muaj has lug txaj, hais kwv txhiaj, yog hais kwv txhiaj paj ntsha lug taum kev sib lw, sib hais kwv txhiaj tej ntawd. Tso nyuj sib nraus, yog tso nyuj sib nraus lauj, tso qab sib ncaws hab, puab muaj cov no tab sis nowadays puab tseem still ua in China. Muaj kev dlha qeej dlha nruag, dlha qeej dlha nruag no yog kev kws lom zem sib tw dlha qeej, okay. Hu nkauj kev lom zem, now they have stage now. I don't know who started or tsis yog Hmoob, I don't know if Hmoob got started or they started first, but they have stage, we have stages where people come sing, perform, and do talent show and stuff like that. Seev cev lauj, hom khaj ntau teg tawg tej ntawd yog performance, stuff like that. Suav teb le tas Suav puab ua li ntawd na. Hab nowadays no mas Suav teb, another thing that they invented, puab create recently no mas yog the big, big, big festival mej pum na on YouTube or somewhere else where they all dress up in uniform, cov Hmoob hauv dluag Hmoob no yog cov Hmoob hab cov Xyooj hab ib txha Hmoob ntawd na, kws cov yog puab nam hauv dluag Hmoob zoo tes puab muaj cov kaus mom zoo ci ci na, they all dress, all the ladies dress up in uniform, all the guys dressed up in the same uniform with cov qeej na yog. Puab lug tshuv qeej, Hmoob ua festival, puab dance around, puab mus tshuv qeej ua no mas, cov nuav no mas recently kuv to taub mas they made it up, okay, because it becomes a tourist attraction now, okay, during this time of New Year, which we'll get in a bit later. Tes Hmoob China no tes Hmoob nyob Suav teb no tes puab ua li ntawd na, okay. Oh, The reason why, before I just remember, hais txog kev ua dlaab ua qhua na, hais txog xab ib xab ob xab peb hab kev noj tsab noj txhu ntawd no mas, peb tsis paub has tas Moob China ua le caag, tab sis Moob Southeast Asia tes ua muaj ntsis ib yaam na, hais txog kev yuav txwv xwm kab hu plig peb caug hab yuav lwm sub hab yuav hu cov laug lug noj no mas peb cov Moob hab kev tev dlaab teev qhua hauv peb lub vaaj lub tsev no mas Moob Xov Tshoj ua tuab yaam na, similar, ntshe ib txha tsis ua los tsis paub tab sis mas majority ua ib yaam. Tes Moob China, Moob Suav no mas puab tej txha Moob kws nyob peg kauj tsuab no puab tsis muaj xwm kaab os, tsis muaj xwm kaab, tsis muaj ncej dlaab ncej tag ntuj, tsis muaj dlaab qhov rooj le na, tsis muaj dlaab vaj dlaab tsev le no. Hab puab tsis muaj xwm kaab tes puab ua tsis tau, puab tsis ua le peb lawm. That's why kuv txhaj has tas cov ritual no mas tsuas for rau peb cov Moob nyob rau Xov Tshoj xwb. Tab sis has in terms of the celebration, lub tsaav hauv toj, lub quas paaj quas nraug tsaav hauv toj no tes Moob Suav los ua, peb los ua. Cov puab cov lug txaj paaj ntsha lug taum, kuv tub nov nov, cov Moob nyob Kuas Tsuab nyob Paaj Tawg los puab has lug txaj ib yaam peb has. Moob Southeast Asia puab has lug txaj ib yaam, has le puas tab Moob Suav txawj noj tsab tes Suav muaj noj tsab noj txhu, Suav muaj txawj ntawv txawj ntawv no yog tes peb tsis txawj tes peb moog hawm tus ncej ntxeeb ncej ntxoog xwb no na. Moob nyob teb chaws twg los has cov lug txaj tuab yaam tes cov festival no peb tseem celebrate ib yaam hab. Okay, the difference is that in China, puab muaj puab own way of celebrate. Peb accumulate tau peb ib co new way to celebrate xwb, which we'll get to that later as well. Southeast Asia, Laos and Thailand, Vietnam no tes qhov txawv yog qhov kws pov pob na, okay, we'll get into pov pob, we'll get into that. Kev pov pob no mas in China, txawm nyob qhov twg, whatever province los anywhere in China mas Moob in China puab tsis pov pob na, okay, pov khaub nab pov pob na, okay. I'll get into that later. Tab sis Moob nyob Southeast Asia pov, Moob Nyab Laj los pov, Moob Thaib los pov. Ib txha tas Moob Nyab Laj tsis pov los kuv pum ib txha Moob Nyab Laj pov hab, Moob Thaib los pov hab, okay, Moob Nplog los pov na. Tsis paub tas Moob Maaj nyob teb chaws Phab Mab puas pov xwb tab sis mas Moob Thaib Moob Nplog definitely yeej pov li na, okay, txhua txhua lub qhov chaw li os. Muaj ntaus tub lub ib yaam, muaj has lug txaj phaj ntsa ib yaam, tso nyuj si nrau ib yaam, muaj hu nkauj kev lom zem. Tam sim no tes Thaib hab Nplog no tes puab muaj, puab ua li teb chaws Amelikas hab no yog tam sim no puab muaj muag khoom noj khoom haus los muag txhua yaam merchandise, event, tej nuav los Moob Thaib Moob Nplog ua lawm, raws li kuv to taub Moob Suav tsis tau muaj hab. Moob Suav no mas puab tsuas muaj kev lom zem li ntawd xwb tab sis mas in terms of muag khoom noj khoom haus, muag merchandise no zoo nkaus li kuv tsis hnov Moob Suav has, ntshe muaj los yus tsis paub xwb na, okay. Tab sis mas Thaib Nplog no tes puab lug ua li Moob Amelikas lawm, kws muaj merchandise muag lawm na. Okay. And then right here, no yog puab Moob nyob Paaj Tawg Lag, Paaj Tawg Lag na, Paaj Tawg Lag no tes yog puab sib tw has lug txaj tes puab muaj ib lub khob dlai no tes txo ib txuj string, the other, you know, the guys on the other side, they'll just switch off singing to each other. Nyuj si nrau, okay. Teb chaws Suav los puab muaj, they have stage now, so people can perform, sing, dance, you know. And this is a picture of in Laos. Tam sim no Laos zoo li nuav na, their New Year's is very, very similar to peb cov Moob Amelikas hab na. They have a lot of merchandise, a lot of food area, open field for sports, right? And then open field for pov pob. And this, I'm pretty sure this is a stage right here too. This is in Laos, okay? Very recent. These are 2017, 2018. I just randomly pull photos online, okay? So you have an idea of how it is. You know, this stuff you could always, I mean, you have, go online, go research it. There's a lot of videos, especially on YouTube, even on Google Photo as well, okay? Has txhua txhua kev lom zem noj tsab peb caug nowadays. Now, kev lom zem teb chaws Amelikas, teb chaws Amelikas, Fab Kis hab, moog rau Australia hab, French Guiana, Canada mas puab tej puab cov tsab peb caug tsis luj npaum li peb no. There's not too many Hmong population in those cities or in those countries. Hauv Hmoob, sorry, Hmoob America no mas, we have a lot of people here. We have the most people here. And peb cov kws event, peb cov kev lom zem mas peb muaj ntau tshaaj. I think it's muaj ntau tshaaj li lwm lub teb chaws. We have kev pov pob, peb muaj beauty pageant, we have sports competition, all kinds of sports, you know, thaum ub mas muaj ntau. Nowadays, these are, the sports competition are going away more and more as the elders kws puab used to play sport, puab tsis play, peb cov younger guy tsis play tes Thaum ub puab ncaws kab tuaj ntaus volleyball, soccer, yog nowadays puab lug add flag footballs and basketballs and all the stuff like that for the younger generation. Thaum ntawd we have singing competition, right? We have dancing competition. Peb muaj has lug txaj muaj txuj ci, you know, there are a few festivals puab muaj has tas sib tw has lug txaj, sib tw tshuab raj, sib tw tshuab qeej, puab yeej muaj cov no tab sis we have a lot of food vendor, business vendor, arts and craft vendor, merchandise, everything. You can, nowadays we have a lot, everything. Now, even today is the, because peb celebrate, peb caw nom caw tswv, caw tej zej tej zog local officers, public officials tuaj lawm no tes we have to have programs on the welcoming day, right? We have programs on the first day, welcome the guests, we have guest speakers, we have programs, we have, you know, all kinds of stuff lawm na, okay, nowadays. Cov no mas tsuas yog all of these singing, sports, dancing, vendors, programs no mas it's all created, invented, like, lug establish in America xwb na, okay? It's only within 40 years kws peb tuaj naj peb caug xwb na. So these are newly, newly, new stuff that peb accumulate lug rua peb lub peb caug, okay? In terms of kev lom zem na, okay?